Ar eich marciau, barod darllenwch yw'r enw gêm ac eleni rydych chi wedi ei dyfalu. Y thema yn syml yw chwaraeon a gemau, ac rydyn ni gyd yn barod I gael hwyl a chadw'n actif. Ydych chi'n barod am y her? Mae'r her yn cychwyn ar yr 8fed o Orffennaf ym mob un o'r llyfrgelloedd Abertawe ac gallwch hyd yn oed ymuno ar-lein. Eleni, mae asiantaeth darllen yn partneri ar y lusen genedlaethol I blant yr ymfyrdolaeth chwaraeon ieuenctid ar gyfer ar eich marciau barod darllenwch. Mae tîm y ser, Nafin, Naomi, Noah, Sophia, Oli ac Alicia a'i masgotiaid anifeiliaid yn barod I fynd. Pan fyddwch chi'n cyfrestru yn eich llyfrgell leol, fe gewch chi becyn hwyl a gallwch gosod eich nod darllen. Pan fyddwch wedi gorffen yr her, bydd tystysgrif a medal yn barod I chi. Gallwch ddarllen llyfrau, e-lyfrau, nofelau graffig a hyd yn oed rando ar eich hoff lyfr sain. Cadwch olwg am rai digwyddiadau gwych sy'n cael eu cynnal y draws llyfrgelloedd Abertawe hefyd. Ni allwn aros i'ch gweld ar yr 8fed o Orffennaf yn y llyfrgell a thrwy gydol y haf. Ar eich marciau, barod darllenwch!